zanc naaiv yie yiem naaiv ndeic oc. Yie yiem nyei ndeic. Ih hnoi yie daaih zuangx wuov cong, nyei cong nyim. Naaiv nyei cong nyim oc. Ih zanc naaiv yie ไลฟ์สด, yie lauh deix ไลฟ์สด aqv. Ih hnoi naaiv yie aengx daaih ไลฟ์สด. Mangc gaax gorngv haaix dauh bieqc daaih nor, daaih caux yie gorngv waac oc. Ih zanc naaiv lungh ndorm nziouv nyei, nyungc gaengh jorm. Yie ไลฟ์สด nor daaih duqv nyei. Gorngv hnangv wuov nyungc yietv cuotv daaih liuz nor, yie yietv ไลฟ์สด yietv gorngv waac nor, nyei โทรศัพท์ naaiv jorm orqc. Jorm nor yie gorngv waac mv duqv lauh. Yie ziux yaac mv duqv lauh, yie yiem ndeic naaiv aqv. Ih zanc naaiv nyei nqa'haav nqaang naaiv yie ziux bun mienh muoz-doic mangc. Nqa'haav deix naaiv gaengh zuangx haaix nyungc, jangx zoqc ndau daaih. Yie daaih zuangx wuov cong, yie daaih zuangx dongh norm dorngx, norm dorngx naaiv oc. Yie maaih maanc ziux, hitv deix dangh ninh wuov ba'laqc. Aiv, mienh muoz-doic buatc nyei fai oc? Wuov haav deix i liouc wuov, zorqv mbiauz-nqaauv po jienv liuz mv baac mv gaengh duqv zuangx. Liuz ih zanc mv deix i liouc naaiv mv gaengh po mbiauz-nqaauv, mv gaengh zuangx. A'hnoi yie zuangx duqv naaiv, nyei nqa'haav nqaang bung naaiv. A'hnoi yie zuangx duqv naaiv i liouc yaac oc. Mangc gaax, a'hnoi yuoqv gau, liuz ndau yaac ngaengc, yie zuangx nor, zuangx mv duqv. Liuz yie za'naaic dingh mingh. Ih ndorm naaiv maaih maanc aengx daaih zuangx siang naaiv. Nyei cong-nyim duqv wuov yie ginv wuov oc. A'hnoi yie zuangx duqv yietc tongv lengh aqv. Ih hnoi naaiv yie aengx dorh mv deix daaih zuangx. Gorngv zuangx mv gaux nor aengx nzuonx mingh zorqv. Mienh muoz-doic haiz yie gorngv waac, mienh muoz-doic haiz yie gorngv waac nqaengc nyei fai oc? Ih zanc naaiv yie ไลฟ์สด, yie hoqc ไลฟ์สด. Yie zoux gong naaic yie aengx zorqv faanx daaih caengx jienv oc. Zorqv faanx daaih caengx jienv hnangv nor laangh nyei. Liuz maaih maanc zoux jienv gong mingh. Ih ndorm naaiv 7 โมง lengh aqv, 7 โมง lengh aqv mv baac wuov nyutc mv gaengh cuotv, cuotv nyutc mv gaengh nangc jorm. Yie gorngv hnangv lungh aanx deix nor, yie ziux mv duqv ninh ba'laqc jorm haic nyei โทรศัพท์ ninh. Wuov jorm daaih ninh zoux gong mv duqv orqc. Naaiv yie tiuv mingh wuov ndaangc, ziux deix wuov ndaangc gaax. Naaiv yie ziux deix ndaangc bun mienh muoz-doic mangc yie zuangx, zuangx cong. Naaiv cong mau nzengc. Cong naaiv mv baac norm naaiv hnangv jaax benx nyei norm mv bei yie guaih seix daaih nyei oc. Wuov nyei m'jangc dorn tengx yie fuqv wuom aqv. Ndau ndorn nyei, ndau mau nyei, zuangx hec nyei. A'hnoi wuov yie zuangx ndau ngaengc. A'hnoi wuov ndau ngaengc. Ih hnoi naaiv ndau mau aqv. Mangc gaax huaav nor. Gorngv mbuo haac wuov lai haaix nor, maaih deix oix zuqc daaih zuov jienv. Mv zeiz nor, norqc daaih nzauz nzengc lai-nyim. Naaiv yie aengx tiuv daaih ndaangc. Ih ndorm naaiv nyutc cuotv nor mv baac se mv jorm yaauc nyei, laangh nyei. Aengx zengc i liuz naaiv, wuov nyei m'jangc dorn gaengh tengx yie po mbiauz-nqaaux. Gorngv yie zuangx liuz nor, nyei m'jangc dorn po jienv mbiauz-nqaaux liuz nor ziangx aqv. Ih zanc mv deix i liuz naaiv, yie zuangx ziangx yaac oc, i liuz naaiv aqv. Huaav maengx deix, huaav wuov, wuov deix i liuz naaic yie zuangx wuov cong, ganh nyungc cong oc. Yie mv gaengh duqv baeng, yie mv gaengh duqv baeng mi'aqv. Ninh nyei wuov, ninh nyei nyim corc se yiem huaav ndeic. Deix yie ziux, ninh nyim corc se yiem wuov huaav. Deix yie baeng daaih liuz yie daaih zuangx naaiv, yie dorh mienh muoz-doic mingh mangc dongh wuov, wuov aengx ganh nyungc cong. Nyungc cong naaic nor mbuo ziouc baeng ninh gorn daaih liuz, maeqv daaih liuz zuangx aqv. Naaiv, wuov mbuo, ninh mbuo gorngv loz-hnoi cong nor. Ih zanc nyei cong naaiv ninh mbuo gorngv dongh wuov maaih jienv ndoih nyei wuov naaic ninh mbuo gorngv ih zanc nyei cong. Liuz loz-hnoi nyei cong naaic, wuov baeng daaih zuangx ndiangx, nongc ninh nyei yietc zungh yietc zungh zuangx. Ni, sie nzengc wuov. Naaiv yie aengx tiuv dorngx, norm dorngx naaiv ninh loz aqv. Ndau loz. Naaiv oc. Naaiv yie baeng. Yie hnangv nor baeng daaih liuz, aengx dorh mingh zuangx nzong. Naaiv mbuo baeng daaih, mbuo baeng daaih maeqv daaih yietc norm nyim, naaiv yietc norm yietc diuh yietc zungh oc. Yietc zungh yietc zungh hnangv nor naaiv mbuo zuangx yietc zungh yietc zungh. Ih zanc naaiv mv bom naaiv nor camv haic oc, mv bom naaiv haih maaih ziepc lengh zungh nyei. Naaiv yie zungv baeng nzengc mv bom naaiv. Mv bom naaiv camv nyei hlo aqv. Hnangv nor, ih zanc mv nyungc cong naaiv aengx ganh nyungc cong. Mv deix naaiv. Naaiv yie dorh mienh muoz-doic daaih mangc yie zuangx cong oc. Ih zanc naaiv yie ไลฟ์สด. Mienh muoz-doic haaix dauh buangh zuqc ih zanc norm ziangh hoc nor, daaih mangc yie ih zanc norm ziangh hoc nor, fiev nzaangc daaih caux yie gorngv waac duqv oc. Ih zanc naaiv yie ไลฟ์สด. Mv deix naaiv yie dorh mingh zuangx wuov huaav deix i liuz. Huaav yie zuangx cong, ih zanc naaiv yie zuangx juqv liouc, juqv liouc cong. Naaiv wuov เครือข่าย ninh mv nangc yaauc orqc. เครือข่าย ninh mv nangc yaauc. Ih zanc mv deix naaiv, ih zanc mv deix naaiv zuangx jienv lai-jaaix yaac oc. Liuz wuov gaeng camv gorx, nyanc nzengc lai-jaaix. Mv baan naaiv daaih mv duqv lorqc, mv baan naaiv aqv. Naaiv yie ziux deix wuov lai-jaaix gaeng nyanc nzengc mangc gaax naaiv. Mangc gaax. Naaiv, mangc jienv gaeng hmatv gieqv nyei, faix nyei mangc gaax naaiv. Gaeng hmatv faix nyei, nyanc lai-jaaix. Naaiv haaz jienv lai-jaaix, yie haaz duqv i baan naaiv loh, norm nzong naaiv. Haaz jienv mangc gaax naaiv. Ninh naaiv daauh baan wuov hlo lomh naaiv aqv. Gaeng nyanc nzengc. Gaeng nyanc nzengc, gaeng hmatv gieqv nyei, faix nyei. Gaeng nyanc nzengc. Liuz yie aengx haaz da'nyeic baan zungv buatc cuotv, cuotv daaih gaeng nyanc nzengc nyei lorqc. Daaih mv siaau aqv, daaih mv duqv aqv. Liuz wuov ndiev dongh wuov mbuo buatc jienv wuov ndiev, wuov ndiev, wuov ndiev-maeng nyei wuov, yiem mv liouc naaiv taux ndiev maengx dorng wuov liouc wuov naaic benx za'gaan. Ih hnoi nor yie mingh zuangx wuov, zuangx cong yiem wuov huaav. Yie daaih kungx yiem ndeic hnangv lorqc, yiem ndeic zoux gong hnangv. Zoux wuov nyungc ziangx mingh liuz aengx zoux wuov nyungc. Zoux ndeic nyei gong hnangv. A'jangv yie live wuov nzunc nor, buatc wuov internet orqc, เครือข่าย internet ninh wuov za'naaic jomc mingh, maiv duqv live duqv benx nyei fai mv benx. Ih zanc naaiv ninh aengx jiez gorn siang. Ih zanc naaiv ninh aengx jiez gorn siang. Liuz ih hitv nor yie daaih zuangx dongh wuov. Ih zanc naaiv yie nyei wuov internet orqc, yie live สด hitv dangh youc za'naaic wuov dingh mingh, hitv dangh youc za'naaic dingh mingh. Hnangv naaic nor yie live mbuoqc naaiv hnangv oc, mienh muoz-doic aac. Yie live da'yie tiuv gorngv. Hnangv naaic nor yie wuov live mbuoqc naaiv hnangv oc. Nyei internet naaiv yie yiem ndeic orqc. Liuz nyei โทรศัพท์ ninh yaac mv nangc henv. Liuz wuov gorngv yie mv baac live duqv lauh deix dien aqv. Gorngv mbuo yietv live lauh deix dien nor, โทรศัพท์ ninh yaac jorm orqc. โทรศัพท์ jorm nor ninh yaac ziux mingh mv duqv aqv, aqc zuqc dingh aqv. Ih zanc naaiv wuov nyutc mv baac mv jorm lorqc. Liuz wuov โทรศัพท์ ninh daaih ziux mingh mv duqv aqv. Hnangv naaic nor yie zoux dorng nzengc mbuoqc naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv.